pasaporte atraza tebes prosesu transferénsia pasiente sira ba halo tratamentu iha rai-liur. Lamentasaun ne'e hato'o husi Juvita Maria, pasiente husi munisípiu Viqueque, ne'ebé daudaun ne'e baixa hela iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Hakarak trata pasaporte para bele halo tratamentu saúde iha rai-liur, maibé pasaporte la iha. Ba jornalista sira tersa-feira loron 6 fulan Juñu, tinan 2023 iha Hospital Nasionál Guido Valadares, HNGV, Bidau, Dili. Pasiente Juvita Maria bá trata ona iha Ministériu Justisa, maibé Ministériu haruka nia bá fali iha Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, MNEK, depois husi MNEK haruka fali ba Ministériu Saúde ne'ebé halo ona akordu ho Ministériu Justisa hodi halo pasaporte ba pasiente sira ne'ebé transfere ba rai-liur. Ha'u iha sentimentu uitoan tanba ha'u moras atu halo tratamentu ba rai-liur, maibé pasaporte seidauk iha. Ba Ministériu Justisa, Ministériu Justisa lori ami bá fali iha Ministériu Estranjeiru. To'o ba Ministériu Estranjeiru, Ministériu Estranjeiru haruka fali mai, dehan fali dehan be sira ho be Ministériu be Justisa ho Saúde, Estranjeiru ho Saúde halo tiha ona akordu ida dehan be buat ruma ba atu halo be trata be transport, pasaporte ne'e ba langsung de'it iha Ministériu Justisa ona, labele ba lalui fali sira husi estranjeiru. Ne'ebé sira haruka fila fali ami ba Ministériu Justisa, Ministériu Justisa haruka fila fali ami mai ba iha Saúde. Ne'ebé to'o oras ne'e ami hein nafatin ne'e be prosesu ne'ebé seidauk la'o. Enkuantu Vasco Luciano de Jesus hanesan kaben husi pasiente Juvita Maria konta, nia ferik-oan antes ne'e halo ona tratamentu iha Klínika Cindranita, no doutór sira deteta moras no tenke bá halo tratamentu iha rai-liur. Durante semana haat, besik fulan. Doutór sira haruka ami mai iha apotek Cindranita. Entaun, doutór sira haree, deteta katak ami kaben moras, hetan moras ida be kanker rahun. Estádiu 2. Entaun, doutór sira halo rujukan para atu hakarak bá halo tratamentu iha liur, só ke agora kestaun mak be pasaporte. Ami mai iha Justisa, Justisa haruka, iha Saúde halo fali be karta ida dehan atu bá foti pasaporte ne'e. Dirijidu ba iha Ministériu Estranjeiru, sin, Estranjeiru. Estranjeiru. Entaun, mai Estranjeiru, Ministériu Estranjeiru haruka fila fali mai dehan sira iha akordu ida entre sira Ministériu tolu ne'e. Moras ne'ebé atu halo tratamentu iha liur, la presiza mai Ministériu Estranjeiru, mas husi Saúde direta de'it ba iha Justisa. Entaun, prontu, ami mai fali iha Justisa para bele konfirma ne'ebá. Entaun, husi Ministériu Justisa haruka dehan tenke foti fali karta ida husi ne'e, husi Saúde, depois bele bá fali. Entaun, durante loron hira ona, loron semana ida ona, semana ida ona, até agora ami seidauk hetan karta ruma husi Saúde para atu lori fali ba Ministériu atu trata be pasaporte. Entretantu, Diretór Apoiu Servisu Ospitalar, Nilton do Carmo da Silva, afirma Ministériu Saúde halo tuir prosesu ne'ebé mak iha, no sira kontinua prosesa pasiente sira ne'ebé dokumentus kompletu. Reportajen Ana Rosada, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.